e tau te le i whaafonga mai se tala o le tā ngā nuenga i Queensland. Ia o lau whaitawina sina mau e tala no ia i le tala o le ngā nuenga. O le leo le alanga fia ma le onatanga o iei lea i whale ie o ea mi o tonu. Ua se toa le a ao taumtau o ioma. Ua maua lunga le a ao taumtau o ioma. Ua se toa le a ao taumtau o ioma. Le a ao taumtau leo iova sa ta ita ina le ngā ruenga mai le fast fulu tausanga o tātou au lia mai. Fia leo le nganga e velo leo e whai mafufonga o lana au auna i a pasta misa ma le nei tuol mta ngā ruenga. E whata alofa ma whawhei loa i atua i le ngā ruenga au au. Whataro whatu i lau sunga i le taitai au au pasta ala i moana o ili papu, le whaletua ma le nofo anu. Whamalole ono sai whamalole tau atai, whamalole tau, whamaloa lofa i le atua malana ngā ruenga. Ia ele ngata i lea e o wholo whatu i le autus tusi ma le whaletua ma le nofo anu. Le teu oloa ia pasta ui tualangi ma le whaletua ma le nofo anu. Ia ai maise o taitai mata ngā ruenga e fia ma ainga i le ngā ruenga sa motu to tasi le lanonangi. Whataro whatu ma le anganga fia, ia ai whapea fo i le au whai ngā ruenga, mai lava i senga i whai whiau, wao se i o lava i TMI. Whataro whatu ma le anganga fia, ia ai le ngata fo i lea. I fia le nganga i whataro whatu le, ta māmalo lo manu malo ia pasta polota i wau te o walele. Ia o le sa mua au le, se au ma ngā ruenga le tuai, taimina a mataina ma iele ngā ruenga. Ia ai maise o tina malolo manu malo whale tua le au whai ngā ruenga. Whaatano whatu ma le anganga fia i le nei tuaso. Ia ai le ngata fo i lea. Ia o le nofo ato i le nofo ato e ina i tono o le ngā ruenga o au. Ia ai maise o le loa o le sistek le lalolangi atoa i a inga taitasi. Whaataro whatu ma le anganga fia. Tau ina ia fo i pea le vi inga i le atua. Nei maso uma i le au noa. Amen. O le au, talaina le tātou talo ngā ruenga i le talo. Lo mātou tamae o i lilangi, vi ia lau fio mo mātou whaafteia i lo walofa mo lo wanga lei le nei avanoa. O le avanoa o mawhai ai o na mātou moli mawina lo walofa mo lo au tausi mo lo au te itai lau ngā ruenga. E le ngata i te whae fia mai lava le amataina, ia e maise le nei tua lau ngā ruenga e ala iau whaamunianga. Tāro lea whaamanuia mai i le nei sauninga i le moli mawina o lo wanga lelei. Ia maualunga i lo vi inga, ma ia iau whaamunianga le nei afiafi le mai mō mai o si o mātou atunu o pele o Samoa ai maise o lau ngā ruenga whaapitoa si stek. Ia vi ia lau o fiota mao le whaaftai lea e ala Yesu i lo suafa. Amen. Au le i whaafonga mai tala anga o le ngā luenga i tonu Queenslandi si stek, ngā luenga au ia o te fia tautalangia le fio ngā lea tua. La le whaisalamo e whaapea, iau tau vivi atu i a te ia, iau tau whaamanu atu i lona suafa pa ia. Ai sea, wa tātou moli mawina le anga le leo lea tua, i o lana whetalaile, whaisalamo le whaiupo 5, salamo se lau, awai li le Jehova, e whaavavau lava lona alofa, e o atu lava lona whaamaoni, i lea tupulanga ma lea tupulanga. Mai lava i tupulanga e fia, o le whanau lea tua e o mai le tupulanga wa e soifua mo tātou wola mai ai, moli mawina ai lea lofa o lea tua ma lona whaamaoni, wa o mai lava i le vaitau, o lo wa tātou wola mo tō soifua ai, le ekalesia pele le atua si stek. Ai se whaamtalanga e whaatau aina le nea fiafi, mo lau whaafonga mai, tala anga o le ngā luenga i tutonu si stek, Queenslandi nei, ia ua tātou moli mawina le ngā luenga au au. Isaia i whaasu ma leono whai pasefulu e whaapea, o loo whaali talu mai le amatanga, o mea e muli muli, mai anu muafo i o mea ua le whaia, o loo whaiane, e tū lau pule o te whaia fo i mea uma
o te loto iai. Mo le talaanga o le nei tua le ngā luenga Queenselani si stek i le ngā luenga o au i lau whaafonga mai. E iai foi le manatu e whaapena talaanga o le ngā luenga o au aso fitu Samoa tuto tasi le lalolangi. Na sila fia mamao mai e le atua, pe ona fetalai le fionga le atua, o loo faali talu mai le amatanga, o mea e muli muli. Mai lava i talaanga o le kalesia le atua mai lona amataina i nā tupulanga. Se ia o mai le tupulanga whaiu, na sila fia mamao e le atua lo tūlai mai, si stek i lo taimi whaapitoa, mo le whiau whaapitoa, a wā o le mana o mia le nā o loo iai nei, o le whiau whaiu a le atua, sauni ai, le whanaua tangata, e le ngata i lo tātou atunu pele o Samoa, a o lea ua o atu i so se ngangana, le tūlai mai o le kalesia, na te whaumaina le whiau. Le ale kalesia si stek, o tala anga nā, o lou tūlai mai. Nai sila fia mamau e le atua, e iai le teimi o le a tūlafua ina ai e le kalesia po le whawhine, le whiau whaiu po le toi whiau muli muli a le atua, o le ala le nā, pe ona tātou malamalama le whata oto le tusio mātai e lua sifuru, o lo whamatala mai iai le wala au o le tūlai se furu ma le tasi, sa le tatau ona iai se wala au. Peitai ane, na sila fia mamau e le atua pe o le mau au tū o le se whamatalanga i le ni afiafi, o lo o whaali talu mai le amatanga o mea e muli muli mai, declaring the end from the beginning. Na sila fia e le atua, le ala le nā le kalesia, na e tūlai mai ai, i le tausanga e tasi iwa valu se furu, aso luas fumale iwa o se tema. Na whanau ai le whawhine matulai mai ai, le sistek i le lalolangi. Na sila fia e mamau i le atua. Le isai e whasu mal whawhai upe lusu mal valu. O le whai atu i aku resa, o lo leo leo maa moe o ia, na te whaataunu wina foi, o mea uma o te loto i ai. A ele tai whanau mai ku resa. Ele i o le centuri e soifua mai ai ku resa. A na sila fia mamau e le atua, mai ia tō fia le nei tangata po le nei toa o ku resa, i lona taimi whapitoa, a wale whātaunu wina, o le mea na whina ngalo ai le atua, peona tātou i loa talaanga, tūlai mai ai le mālo me taima peresia, ma whāto i laloina le mālo o Papelonia, i le 5 toluiva BC pe tila mo. Whapena o e sistek, a e te lei whanau mai, na sila fia e le atua, lou taimi e te tūlai mai ai, e whātaunu wina, le whaumaina, o le alangaina o le toi whiau alofa le atua, le whiau a ngelu e tōtolu, a toa ma le a ngelu lona whau a whau popoina, ua taitai mai le langi, le taimi ua tātou iai, e ala i le whiau ma le ngā luenga. Le ala lea si stek, na sila fia mamau e le atua oe, ai e te le i whanau mai. Na sila fia e le atua lou tūlai mai, i le taimi e te tau ai. O la e whaafonga mai se talaanga, o le neimata ngā luenga e tusa, o le wala au whapitoa le atua i le ngā luenga au au, i mata ngā luenga e fia wa tūlai mai ei nei, ia au le avanoa le nei, o la e whaafonga ma mai moai, talaanga o le whiau ma le ngā luenga le atua, e to tonu o Queenselani nei. O te whai u le mau whapea, salamu se lau whai upe tolu, iau tau i loa o Jehova, o ia lava le atua, o ia na whai ai tātou, ua whai tātou mona, si stek, ua whai oe mo le atua, a wale taimi whapitoa, ma le whiau whapitoa, o ia na whai ai tātou, ua whai ai tātou mona, o lona nuu i tātou, o le lafu mā moe, ua ia whangaina. Whamanuia le atua i lau whaafonga mai i talaanga o le ao le atua na te itai ai. Le nei fo i tua le ngā luenga le atua i Queenselani nei. O le tala nei o le mata ngā luenga Queenselani mai le awhewsila walsuiva si o mai le so. O le sapati iwa se tema awhewsila walu sumaleiva
na tala lo i ai le ulua ia o ngasala la i tonu o le moto sunga toina i a manu ta se saropati ma le fatua ma le nofualo i le ai o Riverview i Queenslandi. O i la tau ia na mua i malai ma saina langa sua le tai au. I le taimi o vele sunga pas telefoni pone ma tai tai o le ngaruenga i tono sini au se talia. O le amtanga le awhi visla i visfulu na toe taliwa i New Zealand sunga pas telefoni pone a sui tūlanga mai ta mawhai whiau ia pas ki te ona sione ma whatu ia mtangi e a vea ma tai tai o le ngaruenga i sini Australia. O le taunu mai o la ua na whawai na ai leo a onga TMI ma o tau inai TMI e toa balu i le nā lava vai taimi. O le masina whailia o Uni le awhi usla i wasfulu na taunu mai ai alo le sunga toina tau loa muliani malanga mai sunga toina tau loa wha umene ma le whatua mari iso la ualo i le masina lava i ulai na soai ia ma wha mautu i Brisbane ia ma ufa penao na wha popo ai ia le haonga sālea sa talaina le moto sunga toina ia manu ma maua i loa le tonu e la sa ili i la tau i se hall ona ua le ofi le moto sunga toina. O le masino te sen mawhi usla i wasfulu na taunu mai eile sunga whaiwhiau tā la i a komiti awao ia pāsaiwa mātaia. Ai muli taunu mai le tina ia wha Samoa ma no whalo. Ia manatu alala i fo i tono Brisbane ma ngā lulue ai i tono le ngā ruenga i Queenslandi. Se tema le awhi waslau i wasumatasi, taunu mai sunga pāstupou te o ma le ainga mai New Zealand, tō fia i la ue whai maulua i whaife au o le kārasia sistek i Riverview. Lea o lo iai le sunga toina. Na vea le sume ni ainga, ma wala na whapopo mai fo i maniso i la tau sa ngā lua le kalesia a Mose Wales, le sunga kalawati ma le ainga, sunga usfono fia me ma le ainga. Ma whapena o na whapopo i lava le kalesia, ma iwa i loa ua le ofi fo i le hola le aonga tūlanga lua i Red Bank, ia ma maua i loa i le hola le kalesia, Luteru i Riverview o ina na te tala lo ia i loa le ekalesia whawai a le sistek. Awhi usla iwa sumalua i lona whaiunga na tala lo ia i loa le fono i tono sini Australia na malanga mai ele taita i au ia mesa fo i le tamawhaiwhau malolo ia papsio file ia sunga fo i toi ina whauwhautu ia mapsio kofe ma alofi vai whautua ia mole talaina lo i o le matanga luenga a sini Australia ma o le ulua i matanga luenga fo i lea na whawaina ia ma o le sunga a paski tiona ma le whatuia matangi o la ua fo i o ulua i taitai matanga luenga le ka le sia Sweet Samoa tito tas le nawa i taimi ia o le sunga ia tau maloto pone o ia le na o le taitai toi ina o le matanga luenga na malanga atu e fo i sui mai le kalesia i Brisbane o whapenao na la tō moli mawina le wha moe moe. O le whaiunga o le hawhi usilau i walua, fo i ele fisui e inga lau whai ngā renga, ma wasi tia i role sunga past po te o ma le ainga e ngā lue ngā renga le me pone, a wasi tia mai le sunga i la lia sa lesa ma le ainga e wa aia le ngā renga i Queenslandi. Lango longa su i le sunga pa saiwa mataia le whaiwhi au tā lai le komiti au hao. A perila suiwa a whiusla i watolu, tau nuu mai e fo le tina ia le ala whale a fungongo mo nalo mai Melbourne, ia ina o maua lo lātou whale no whai o na ofia ngā rua i lātou i le ngā rua ngai Brisbane. O le tausanga la fo lea i le a whiusla iwa sumal wha, na tali nai la o ngasala la i Loken. Ai o mati la whaiwa silau i walima, na vea i loa mai ka le sia whaavai, ina ua taunu mai le sunga i a tamala malona ainga, o la ua ia sa whaavaina le ka le sia Loken na waitaimi. O le whona al komiti au au, a si stak na usuia i le a whaiwa silau i wha, na avea i loa le te taimitanga runga Australia, nga paski tiona le tasanga le komiti pe whai na ave Queenslandi ma se tasi o mtanga renga whateitai. Peitai na mai le tari e re taria
ona mo mia ni ekalesia whawai se lua. Ma mafu anga lea na whawai na ilole ekalesia peona taua i lauken i le afe iwa se lau iwa suma lima. O le tausanga la fo i lea iwa wha, na tue fo i mai ei fo i le sunga ia pulo nganga moemel fatu alo lua wha ma le ainga. Ma ngā lulua i tono le ekalesia al sistaki Brisbane, talu o na lātu tu ua le ngā ruenga ma langolangoina le sunga a mose ma le lātu e kālesia le awhi iwa se lau walu suma le lima. Ma o le fwoi mai o la nau auna na tu ina mai eo la ua tau au ma ngā lua e whātanga tau lotu. Le aso lua pe wila awhi iwa se lau iwa lima. Na tala o le ia ailoa le misiona tele al sunga te ta iau au le whale aonga le high school e inala mo le whawa yaso. Ma mai ale misiona tele le aso lua suluiwa o apelila ma papti soi tangata fōu e tolus fulmal walu, mai tele lava i urungari i talavou o se whaopoponga to tele lea, o ne le i whai taulia o la tō wala ma whanau, a nei ainga sa papati soina. Ma ole mai ai o lea misiona tele, a sunga te ta iawao, na whai ai lo le whono ma a vea i lo Queenselani o se tasum tanga luenga whata i tai. Ina ua lua e kālesia whaavai, ma o le sunga e pasa i la lio sa lesa wa avea nei mataitai matanga ruenga whaataitai i le nalawa waitaimi. Ma na pasia foi o le asu mai le sunga ia pasa le wiliva ma le whatua mai New Zealand e avea ma whaifi au whaopopo e so soani i lana auna e na ua avea Queenselani ma matanga ruenga whaataitai. O le mai o misiona sa atu e tale noa i lole komitu maua Public Park mo le fausiaino se malu. E tapua ia le kālesia na ua le ofi fo i le hola le kālesia luteru i liwa viu. Na awe tustarsanga ma maiai e le pāsia le manaonga mo se malu e ofi e le whaselau, ia e na le malu e ofi e tangata se lau lima se fulu. O le asolusu lima o kuso awheu se laiwa lima. Na langona le leo rama ina wala au le tua le tamawhai fe au ia pūlau nganga moe, a o ngā lue mo saki no tupe o lātu taulanga masutuai i le tae o le asala wa lea. O se whanonoanga lea pe amanatu teimi na filifili ai e toi fo i mai e lango le ngā ruenga. Na matuatu a tolo ni soifua ma le malose e lango i nai, sa li alo lava le ni au auna i a tātou la au, o watu ina mailo na malosi a toa e tautu ai le ngā ruenga i le teimi o tula i mai sunga ia i laliosa. Lesa. E uina malolo whafua se ila nau auna, ai na ua awhia le whono al komiti au au le unga o le lava tausanga, na pasi ai lava le whae e tu peo o na tu, o lona tofi whaife au, whapei o na tala no ina ua maea le whono al komiti tonu o Queenselani. Se te mawhai wasla iwa liman, fausi ali malu le kālesia Public Park, le whanua o whai nei malaumua mtanga ruenga. O le aso lima o ke topa iwa lima, tau nuu mai ai le whatua pāmanta me New Zealand, whapea fo i marasunga toina i atufunga lau i whata, ma le ainga mai Melbourne, ma o whapea naona whapopo ai lava i a le whainu mela o le kālesia i tono Queenselani. O mata whale sa ngā lui lewa i teimi, le whauseina le malu i Public Park, o sunga manuro pati ma le ainga, i li matonga whaulimu ma le ainga, pāsa iwa mataia ma le ainga, tau loa mene ma le ainga, se tiu Jakob Tongi Pau ma le ainga, tufi lawa masilingi ma le ainga, kalawate wha maile ma le ainga, peme wha nana ma le ainga, fata sangalala alo ma le ainga, tinai a lua whanganga moe ma le ainga, le ala wha le afu ngongo ma le ainga, pela wai ma le nofa alo, e le ngate leo le sunga le whawhengainga i la lio longomu ma le ainga, ia whapea fo i le tamamatua ia tufunga ina wataunu mai. Aso walu o yuni a wheusila i waono, whaulu whaleina ai le malu le kālesia i Public Park, na su mai ai le whalitua i atiana whapea fo i sunga te tai au au, le autistusi a pas telefoni pone, sunga i to ina whautua lo la sa se lua mapsua kofe ma halo whiwai whautua mai New Zealand, e whai masui al komiti, e moli mau le maunga o le tua o whaulu whaleina. Sa su mai fo le sunga te tai mtanga ruenga Australia, mawhai whiau ia pasa ki te onisione maniso le au whainga ruenga, a toai ma te ino mtanga ruenga ia tau malo tupone, e moli mawina le wha moe moe,
na whape fo ina sumaiai ma sunga tuina ia wa ili ma whatua whapa ia mai ni sila. O le mai alfa alfaleino le malmalo Purple Park na toe whaiai le fono ma pasia i lo le awea Queenslandi ma mtanga renga whawai. Ma le fono fo ilia na whaiai mo na tofinga ma wala avea i lo le sunga ia toe tolu pasta le viliva ma taitai ma tanga renga Queenslandi peso swani pasa tia salesa le ngate leo te titoino manuro pati fai lau tusil fai tue aire salimu te utupe mtanga renga pa mantentoni pau fai unga le afe usila iwaono fai elefon tele le kale si Samoa ma le fono sa fai le lo tualo fiso a onga le malo i malifa o le ulua i fono lea na wa ia tuali mtanga renga fau mai Queenslandi ia malato manu maloa ia awawai i tauwanga tala, tauwanga pese fa Samoa, ia mese fo i tauwanga savali, ia e tūlua le lato pese fa le nganga. Masino mati a whewsila i wafitu, tau nuai de sunga ia pasta vale teo ma le ainga mai Amerika. E sui tūlanga ia pasta liva, i na ua pai ui ngā whonoina le whono le sa usua i le whaiunga la whewsila i wano, si tia atu la nau one atu e tolu pasa le viliva mo le ngā ruenga i puleono i salawhai ia si tia mai su ngā pasa wale tea mo whaltua i atua mai Amerika e vea ma taitai matai ngā ruenga e to tono Queenslandi. O le whono fo ina na tali ai le ofo a le matai ngā ruenga Queenslandi i na i ausuia mai ona i le ele reisi fontele i le afe iwa se lau i wawalu afe iwa se lau i waiwa. Wa tupul ngā ruenga i Purple Park, wa mantana le ofin malu le sa fausion faulfaleina. O na talasanga lea i le sunga teitai mta ngā ruenga, pe mawhai o na tala sa o ngā la i Ipswich, pi tonu o loa la i le sunga tuina se tiu ma le ainga. O na ua waia, wa mantana le ofin malu i Purple Park, sa whapenao na talanoina ma pasia, ia matu ai fo i le whaitalia, o i lato umalawa e fia ngā lulue pe i le mea wai le malu na whaulfaleina e ngā lulue e pe lato o i lato e filifili e fio le ngā runga fōla whawaina ia o na lato ole e amata i naila o sala la peitai. O le sapati lua o me afe iwa se lau i walu na whai ele mta i le kampaina mta ngā ruenga Queenslandi i le Hola Salvation Army i Pandemba wa le o sea o sala la a ua vea mai ka le sia whaatuina ina ua lawa i lātou e whawaina ai. Lātou ne sa atalaina le ngā ruenga i Pandemba te te ino manu tase saropati. Fesosoani se tiu Iakopo Tongi Pau, te ti akono, tufi lawa masilingi, fesosoani pati moiai. Fata sa ngā lala masunga ya peme whanana, tō fie la ua vea mati akono whateitai. Tu wao silingi wa vea mwhailau tusi, pa mata Tongi Pau te tupe o le tinaya pe a rio mal whanau toka ma le ainga ia whapea foi ma le sunga to ina tufunga ma le ainga ia o la tau ia na whapopo mai le ngarenga fau wa whawaina peitai o le masina o le whainga o kuso na malanga i le sunga i le to ina ia tufunga ma le ainga nga i Keynes ma lato whaatuina mai ai lea o nga sala la i tono o lea ai. O le asolusu tolu te se mai wawalu, a matatari malo i lonu ta ngā ruenga, mo le fontele le sistek au. Sa whaia lea i le campground le SDA i Kalanka, mo se tasi ni o fono, e le mwhaina whangareina i lato e sa mwhaina sumaiai, ia o na o whamunianga, na maua le nā, e tusai ma le au te tai, o le tua whapeo na tali malo ai le mta ngā ruenga Queenslandi. O le fono foilea, na whaia i lole i unga fono o le atu i whaife auto finga uma al komita o au pei o taitai au talwole sa atu lai mai ele sunga ia ilim tong fau au kusalimu so soani e se tiu pei tai ua tofia i lole sunga ia pastu pouteo e vea ma taitai au talwo au au so soani ele whalitua ia whaola tani e rotalua so soani iai ia le whailautusi ia maina au imatangi ia o ia nā lea sa whailautusi whapea whailwhaltua ia Chesi. O le tape atu o usu ngā whono le amtango Januari iwa. Na whono e lole ka le sia whaua Pandemba le sa whaawai a me le iwa walu.
Ma pasia ile lafon fatu e se tiu na ia talia, na ia sa ili se malu e tapua i sa loto aile e kalesia. Mea manua lo tau ngofie, whanua mawhale i nawa i tau sanga. O le vaiasalon tolo mati, na tali aile atua, i na ua mawale malu le Churches of Christ, ma whaatawina i le kalesia Pandemba whapiona iei nei. O le sapati mo Aperila, na kampaini ai loa le matanga ruenga Queenslandi i le malu lea, ua whaatawina e Ipswich, na ngā rueila ato mo le sailinga o le tiposi na waitaimi. O le sofao Aperila iwa, ma wail tala whanau noa, i na watu ua whafose i le malo e le sunga i le whawhengainga e pasari i malmanu so whala Crichton, i le Lato Camp, a le Aotearoa Woodridge, sa alu le Easter weekend. O le tala e maua mai a o fo'i mai le tāwhaunga le kalesia Pandemba sa malanga atua i sini le lava weekend, mai o se tū whanau noai, ona o le sunga li whaiwhau, o lona laisene ave pasi, ia na o mai ai le isi pasi na aluel tāwhaunga le kalesia Pandemba i leo weekend, ma le lilo i manatu, o le toi taimi lea e mafutai, se tasi o toa le ngā ruenga, i le taimi na taunu mai fo'i ma ngā lulua i tono Queenslandi. Aperila le luafi, taunu mai ele sunga ia tonga mautu i ama le ainga, mai New Zealand ma ngā lulua whatangata au lotu i tono mtanga ruenga Queenslandi. Ai o le aso sulfito uni luafi, na whai ai lor whapoeina o le malu a Ipswich, i na ua mai on toi whafou ma whatua tonga mea uma, ma suia ai loa le ingoa Sistek Pandemba, le Sistek Ipswich po Newtown i le so. Aperila luafi maltasi, na tala ile kalesia fou i Clayfield i misiona, na walau whapitoa ile sunga i le te oloa wao ia pasa liutana wao ua su mai na tfaya. O se tasi neo misiona tele tangata fou na papatisi nai e mese lava le telo i la to tangata matua pitai. E le umi lava o na luluina e au le fili, ia a e toe fo inisio i la tou, ia ona o le malo so le fili maana mai lei. Luafe maltasi iulai o tau sanga lava lea, na tau nuu mai e fo i sunga whawhengainga ia paasa marolongo fo e saina ma tāmara, ma le nofo alo mai nisila, ia ma ngā lulua i tutonu o le kalesia po le mtanga ruenga Queenslandi. Ai o ke topa lava o le luafe maltasi, na whaama vai ai le sunga ia ili matonga whau, au kusolimu ma le whalitua e reisa ma le nofo alo, mai le toi aveo i la tau ma members a le kalesia Sistek, nina o whiwhili la ua e toi fo ia toi ngā lua le STA, whapei ona iei nei. Lua awhi mai tolu, tau nuu mai esunga i SMS e tō lua mai New Zealand, e ave isi vaenga o la onga i tono o matanga ruenga Queenslandi. O sunga ia Alessandra Simanu, ma sunga ia Ioane Maiava ma o la fatua. Na toe taliu i New Zealand sunga ia wa o le whaiunga lua afe ma le wha, e tā pena ai le lato whaunga le masino iuni i le lua afe ma le lima. O le whatinga le sapati momo i ulai lua afe sfulu, na suma ele sunga ia pasa lua misa mataia, pasa fua vai luanga mna i la ainga. O nisi ia o toa manu o le ngaruenga New Zealand, na malanga mai Australia i le aso ono Februari lua afe sfulu, ba lala i le ayo Adelaide moni masina peitai. Toi si tia mai Brisbane ma wailole avano e suma iai anau auna. Ma o sapati lawa na amanta io na ngā lua whatangata ulotu, ma tuu mai e fo o la ua tau au, e ngā lua ai e le i toi misi sapati. O le fono al komiti au auna usui e sa mo ia te se ma lua afe sfulu, o mai e ngā lua ngai sa leufi. Na o mai ele i unga al komiti au au, o le ale to e whaiani tu sanga al komiti au au pe na masani ai. A o le atu ina mai le whātau sanga e ngā luemta ngā luenga lawa lato i so se atunu. E whausia ni malu me tō tino e tāpua. Iai e le ngata i lea, e na pāsia i foi, o le whono tele lua sulfa, o le au suia le i Amerika. Ma o le taliu mai o whontanga, na whatatia i lopo le kalame le sunga te itai mtanga luenga ia pāsa langolango le vai, mō tu sanga sa ilia e kālesia ma le wha moe, yo atu le i unga lua sulua, ua lava se eleni e whaanga i o iei fausi na le malbalu, ma se hola le mtanga luenga.
E tai o la stofi lo fito se te malua fe sutas. Mauai se tala whanonoa. Ua whaatama ia le afi ngā luenga sa moma ua liu lefu me tō tino. Ia aelei se insiwa. Na tō isuia le whono whana tinati le komiti awa I Perth ia November lua fe sutas. Ma utasi te taimta ngā luenga masui whono uma. E ao ona tō e tū whatasi e whausia mea ufale angaina I Samoa. Ma au mai ai le tūsanga. E tai miliona ta la ale matanga luenga I tupe le atunu a maua o na ave le miliona ta la Samoa mo le ngā luenga I Samoa ia ale tupe toe whao ngālea mo matanga luenga I to tono atunu te tasi. O le fono fo ile sa ave ilo man ta sanga komiti au ale matanga luenga Queenslandi pe ma fai un taliaina le sene fai fe au sunga I whawhenga ia luao misa mateia ma fōwa e luanga, ono ua waaia le tū mālosi ne usa o auna, I ru inga sa whea ngai manutanga luenga I tausanga masino walu, talo na su mai. Sa matua tali le leia le taita I au man komiti tausanga mō lai sena na I whai whiau, ma whapea ilona tōwhia I e kālesia ngā lue ai. Na manatu nisi o le mtanga luenga, ai nei ole ale tau lau o le wha moe mo le fausio se malu mal holo le mtanga luenga, ina wata apel fono lea na usuia whaatope I Perth ono whawhitauli na tūlai mai le ngā luenga Samoa peitai. Sa whaile fono ma sauno aile sunga te tai mtanga luenga ia pāsa langolango le vai e le tau fia le whamoe sa atu nātu I le tua dai o le asa ili whatasi lava tūsanga Samoa ma lu inga o le ngā luenga. Saunoa ma whailoa I toi whapopoleisi miliona ta la Samoa I tūsanga mai o anu ia apuila na ave ai ua atoa tūsanga Queenslandi miliona tala Samoa ua iai fo'i ma le seleni e a mata whaanga i o iai le ngā luenga safua mo se malu ma le hall ale mata ngā luenga Queenslandi. Asa sa luasulono Februari lua afe sulua na whai ele sauninga le whaapo iai ino le ele ma whaatino ele sua mo mua le nau auna le teita iau au au wale ngā luenga o le afausia pe a pasia le permita le kanso fai tu malo Ipswich. O le tuai na pasia le permita na whatoa a mata I ngā luenga konkalate I le masino mati. Pe ta e ui na whatali a sa mata e lava o na eli whaava le fali la watu la touta palpala la upapa ua mema e fausi ai le ngā luenga. Ma e maua mai le permita I le masino be ua mai al whaavae ua tūfo I pou ma pui si matele toe lava o le alu o le whalealunga. Sa pati losu tasi o te sema lua afe su tolu na pati patia ai ma ave I le tua lono vi inga ina ua whaapa iaina lono maunga na whita I tunga ai lana o te tai mtanga ruenga ma le au whainga ruenga tofi tai nane le paia lasi le mtanga ruenga Queenslandi. Sa su ma mai te tai mtanga ruenga mai fafo whapea fwoi whawhenga inga suis fono e mori mawina le whamoe sunga le au tustusa whatiro ino sauringa I fafo ma tua tuaili whaaloalo le whalitua I atiana papu ia e maise fwoi le matu tina malolo manu malo ia matangi sione o la ua sa o tina le lipine o le lipule o le konkalati sa ta fausia ina le ngā ruenga na talaina whaitua ma ulu whale e losa a mōna poto moli mawina le whamoe. Tau atoa o le ngā ruenga, whamiliona lua se lau whaasu wafe na alu ai. A le tupe sa nono mai le National Bank, te whaato ai le vai ngā seleni, e tasi miliona, tolu se lau lima sfulmal walu ta la. Masino mati lua afe sulfa, a matai loa o na tutongi le loan le National Bank, ai o aperila le lua afe sulima, na mai ai ona tongi uma le laune e tasi miliona tolu afe lima sumalvalu sa fausi ai le ngā ruenga. Ma to tongi e fwoi ma le malu o Newtown, whapea fwoi le maota le ngā ruenga I Rio View, e le ngata I lea o le maota wha Portumoa le kalesia I Laikat o loo ia ina I Kutna. Na umalona tongi ai ta lafo le ngā ruenga, so o lo misona tele le teita I au au, ma o lua I misiona fwoi lea sa whaia, talu ona whaatawina le ala o le tua, talu ona whaulwhaleina le ala o le tua I le lua afe su tolu I a te sema. Sa pati sulualu o me na whai wina I nei misiona,
ma papeti soai ia nganga e walu se fulu maleiva. Ina o mai amisiona, o na tala no lo lea ma fuafua le teime sunu e pepo ai ta lafo le mtanga ruenga, ina ua ma wala uliaili ta ita ia wama le komiti e sumai peitai. Na toe whaatatia ia fuafuanga ma toe tole po mo steimi umi, ina ua whaata o tolia whaafua se ila na ona sa whitai tunga, ona o ngase o tino. Da leise manatu le mtanga ruenga ma lau whainga ruenga, e o se tūlanga whainga tāle whaatawhanga ngase o lana auna, a wasa whapeo le atu e tu i se teimi o mati po iuni o lua whesulono, pe a maua se malosi o lana auna, ai ta lofa. Wa leo te pō malai i tūlanga no i ele ngase o lana auna, mai lava o le mea lea o le tū mai i le ngutu o tū ngamau, o le mea moni, tele tong fitinga, tele fo mai sa ili, fo i ai le fatua ma no whaala. Wa silinga ma ua le ai lava se swinga. Wa uma fo i le luafe su lima, mau watu le luafe su luono, wa watu fo i le luafe su fitu. Ia lo aia pe lava tu langa o lo iai ilana auna. O le fontela le kalesia luafe su lima, luafe su luono, i Samoa le mawhaio na suele au auna malona ainga, ia ona o whaatawhanga ngase whapeo na mori tarsanga ai la tātou ngaru ngā hau. Ma o lea, no tō whia i lole sunga ia pasa ulua mataia, nā te suia le nau auna e tau aveina le tūlanga taitai o le mtanga ruenga, i nāwai teimi tū ngā malele mautonu o le mtanga ruenga Queenslandi. Fono fo i lea na whanoi mai ai le sunga pasa marolong fosaina, o le a whaamuli o na iei niso o ngia whengai maia, ia la whaamuli ma sunga whawhenga sa le whaunalo na o ngase. Ai o le whono fōire na whauina ai sunga whawhenga ia uluao mantaia, ma sunga ia whōwailuanga, e a vea ma whaife au whau. Ina o mai a whaungo i la uanei, na sauwailo mai unga komiti a wao, o le ato fia sunga ia pasa uluao mataia e vea matai taimtanga ruenga Queenslandi, lua fesulfitu, ia ele ngate ilea, ia ua ato fia fo ile sunga ia pasa foa baluanga, e whai matai tai au talibou a wao, ile nā lawa tau sanga. Wataliu mai le whono ua, fia wa uman whau ia sunga i whawhengainga, ai ua whanono fo i leisi tu, ia ono lea o le ato e suitia le sunga pasa fo baluanga o se tasio au auna. Sai longa lon tula i mai le langolangoina o le ngā ruenga a Queenslandi. E taunu mai le usu ngā whono, ia utoe whapopo mai fo i nisi au le fili nā waitaimi o le ngā ruenga. Ina ua whamawai alo ia lana aura sa ngā lufa tasi man mita ngā ruenga. Ia a taimi fo ina ua malumaloa ia le whaatawhanga ngase o ta mawhaife au. Ina ua taliu mai whontanga mo se whaano no anga tele leo le mita ngā ruenga. O le whai unga le masina lawa leo Januari lua fesulfitu, na malanga mai ai lo le sunga ya pasta si atua le sa mo le whatua maniso lau whai ngā ruenga, mo le whataunuina o le whau unga o lana auna, o na ua waia lawa le ti ngā ina, e tusai ma ngase e whapeo no whata oto li ai peitai. O ina, na ala mai ai wa venga le tua, ina oto e whafoisia ma lia mai le malosi o lana auna. Mana tua ele fasila le tua le perfetto e skielu le whalinga i mango, le atali i o le tangata, e mawhai ea ona toe ola o iaivi. Ai whai mai le tali al perfetta, le ali ia i au vai, wa e sila fia lava e oe, o loo ia te oe le tali. O iwi mango le atali o le tangata oti wa le se wha moe moe. Ai nei loa le lei al perfetta, e na o le tua lava e mawhai o na ia te whaola iwi mango, pe a whai e whina ngalo iai, o wā o ia o le ali o le toe tū maleola. Amene. O le aso lusu lima o Februari lua afe sulfitu, na langona ai le leo whaano noi na watu ua le malo e se tasi o toa le ngā ruenga, au ia maua le malosi o le sunga lea i le tamā matua ia tamali i murianga. O ona to e sauninga sa whaia lea i le asu lua mati lua afe sulfitu, au le aso lua sulfitu o ke topa lua afe sulfitu lava lea,
na maliu whawhosei ai fo le sunga tue ina ia vai tō whanga whaleanga le sā. Se la ngā ruenga ma se tasi on tau songa. Sunga ia le sā stasi leo whailau tusa le kalesia wai se mia, na whinau whatasi mai le amatanga le ngā ruenga le awhi iwa se lau whitolu le awhi iwa se lau walisfulu lena le sitalai le kalesia. Toe sauninga uma o le sunga tue ina sa whaia lea i la sofito Novema, tuina i whailon sa ilona oli o le sanga le tu mau, se ia whangua pe a toe fio mailon matai. E o mai le whaiunga le lua fesulfitu, ua toe whafoi e le tua le soifua maloloina i lana au na sa whata o to lia i ngase i le lua tau sanga. Ma o le amatanga lua fesulwalu, fono e loa le komiti tu mau mta ngā ruenga, mo se aso tonu e te tau na sunu ai pepa le ngā ruenga, lea na whatatia mai ina ua mai o na tonga la tua i talafu lua fesulima, wa ua pasia i o le sapati lua sulwalu i ulai lua fesulwalu, e sunu ina ai pepa whapeo na maralanga mai ai, tai ao ma le komiti, tai mta ngā ruenga, e mai se foi i lato e na mwhainu pau mai, moli mawina i a lea sauninga, i lalo le tai le sunga tai mta ngā ruenga, ia pasta ulua mataia. Aso lulu iwa o ke topa lua afe sumaleiwa, tu maloa le sunga le whawhengainga ia tangaloa David Whanene, se tase usa au na sa vema whawhengainga le kalesia AOT, li iwa i misiona le te iawa lua sulfale na baptiso ele valu suluiwa i latou, o loro lotu pea matutu mauli to telo latou sa ao si whengainga mai isi o mai le so, peo le tamamtue a whepulea i Scanlon, ia marwhaltua maltina ia lili tu maumali i manis. Aso ono Februari lua sfulu, malanga i New Zealand sunga te tai mtanga renga maniso la uwhainga renga, o na whailonga ino le valu se fulu tau sanga la soifua na un te tai awao ia pasa wilipapu. Whaatumulia le hola ngā renga i mangele, i le mamalu mtanga renga e meise malo malangatu i Australia, Samoa, Amerika. Si whatasi li inga i le tua tusa manito sanga tele wa ulia lana ona o lena to fia whaptoa e taita inga le ngā ruenga le Sister Act mai a November le awhi iwa se lau walu sumaltolu e o mai le so. Amatango aperilan so sumaele sunga ia malolonga fuesaina ma le kalisi i tono mtanga ruenga whapei ona toe mau wai le mawhtanga i le so. Peta e whtau ili tali umai o le nau au na ma le kalesia, ia ma le whai mai loa le whama el COVID suruiwa, a le masino au kuso, na whatino e la tō whalolonga i tono mtanga ruenga, mai o se fia le i tono le ngā ruenga, ina o tue whatasia le ai kalesia le tua, mo mato uso e sa tua, ono au le whili e whaasanga tau mai pe lava. Aso sa lusu tolo au kuso luas fulu, na whailonga ina i fo i le walu sfulu tau sanga le soifua ta mawhai au pensione marolo, po lata i wao pasa vale le teo. O ia o le toe ulutai o alo te toe mai o la tau e to tolu. Na whina wina se lau Samoa ma le tasi ia le awhe iwa se lau fitsu ma tolu. Se yo ina le staleina ia se tema le awhe iwa se lau vale sfulu, e le ngata i lea o le stasi o toa manmano le ngā renga mai Samoa, sunga el toi ina ya ma posua lo tuanu kofe o le sa vea foi o toi ina fau tua lo la sa se lua ma sunga ya lo fi vai fau tua. Fale tali ma lo le Novel Hotel i Gold Coast, whamana tuinai la soifua le nau auna, sa sumai foi te mtanga ruenga, sa a mai e foi alo whaanga i sunga te mtanga ruenga o na wale whai o na pau mai, e ui lava sa le sumai, ia na whaatino lava i alato mea lofa, ia lea na whai mea alofa i loa, ma whātau inai le sā o ta māma lolo, wa afu lana tautua o lo o mātou ngā lulu e pei tono a Queensland nei. Le lalolangi ma mea o tumuai o ai o vaia. O le atu lau mea o nofo ai, whae ei o tau o whaito ai, whae ei nei lunga o tau pui o le whaabau e, se uru atu ai le tupu malu. Loa ngā ngai, whaamanu atu ia iowa. Mea mo foi tonu ia tau, ia whaamanu atu i lona swafa paia. O talaanga nā Sister Act, o le ngā luenga le atua i tonu
o le matagaluega i Queensilani nei Australia lea sa outou faafofoga ma silasila mai mo mai ai a outou faatasia le susuga le toeina iā se tiu auā lau faafofoga ma lau mai mo mai ia le taitonuga ia e le o uma ona tufaatasia ona o le tele o tala o le agalelei ma le alofa o le atua i lenei tu o le galuega ai ia le taitonuga se vaega ua mafai ona faailoa atu mo lou silafia ia matalatala ina ai le aao alofa o le atua i lana galuega e lē gata i le aoao o le kalesia aoao faapena foʻi totonu o lenei matagaluega ae avea ia lenei tulā e moli atu ai foʻi le agaga o alofaaga mai totonu o le matagaluega i Queensilani nei i lau susuga le taʻitaʻi aoao Pastor Willie Papu ma le faletua i Atiana mo lo lua tiute mo lo lua faiva na tofia ai e le atua auā le taʻitaʻina o lana galuega faamālō fai o le faiva faamālō le silasila i le atua faamālō le loto tele ma faatamatani i le finagalo o le atua ia e momoli atu ai foʻi alofaaga o lenei matagaluega sistek i le galuega aoao i tuaifia o loo iai le ʻaufaigaluega ma su ai ia le ʻaufaigaluega tofia lausuga le ʻaotusitusi lausuga i le teuʻoloa mo lua faletua ma aiga ia tainane su ai o suga i taʻitaʻi matagaluega ma le ʻaufaigaluega ma le kalesia aoao i ona aoao tele ia momoli atu alofaaga o lenei matagaluega ae maise sistek ia faamanuia e le atua le atoaga o lou fasfulutausaga talu na tulaʻi mai le kalesia auā le atua ma lona finagalo avea foʻi lenei ia vanoa ia ao maua i le ala tala o le tulaʻi mai o le kalesia i fale latai ia i le suga iā anae misa Peter anae ae le gata foʻi lea o le suga iā misa tunusolia ma outou o le kalesia e le ʻofaigofie ou te iloa tulaga o le nuu ma le afioaga e iai le afioga tutasi a le nuu ma le pulega peitaʻi faafetai ua malepe le afioga tutasi a le afioaga ma le nuu talu le afioga tutasi a le atua i le tala lelei ma le upumoni o le tatalo i outou loto tetele i le alii ma le malosi o lona mana faamanuia le atua i le tatou galuega aoao i le lalolagi ia o alofaaga na mai totonu o le kalesia Queensilani ia e tusa ai o lo matou auauna ma le tautua o le atua i lenei foʻi tu faamanuia tele le atua faafetai na
le asu. Ia o le aka ko walo loa i le pol kalame pei o ngā kowhainga. O ke mga ko leo mai ka wako leo ku kai tanga sa la inga sa ku mfonga. I le susu ma le papa au le pa ia le whainga wenga kof. O le voi ua kingi pa o le uko e pe o le whaiva i ka palenga. Ua sau fia lele ngei poi le mangu mai i whiu ua ka la pa singa o lo ka ku kai au fasina si whai. Le kai au mangingo ma le kai au kukoa. Au la le whaisalamo ka mika whai mai logo ngā ngai. I e wha mangu aku i a Iova. Ai sea. A wae le lei o ia. A wae wha mga lava no ngā lofa. O le lofa ngā ma le anga le lei o le kua o le asa le o le inga lo ko stoi pua mo lo ni olo. Lea ua mafua ai o ngā kākou lau lua pesila whai. I pue o mangu ai le o pue o mala. Ia o le vi inga e whafo i le kua. A wai ei lava le kalikomunga ma le whamon. E ui a o se aso ngā kofa. O se aso ngā rupe. Ai anga le o whakasi le tukia ma le umele i le whingangalo o le kua. E le mawhai o ngā kaungu o ngi me uma. E le whakau makakao se kasi ma le whingangalo o le kua. Wālonga whingangalo e whai ko kasi. O le mua i le fokia. O le kia i le se ua o le kau e velo i le mangingoa. E kai o le soa ma le mai kaua. Wa mawalunga mamaki e le soa o lo ngā lofa mo lo ngā ngalilei. Lele wa mai kaua. Lea ua kau mai le lei le ngua ipu o le ua ili. Wa whikai ai mauso le ngua ipu o kau ilili. A lele ua lalango o whakasi le ngua ipu. A inga sa kapua. Lele ua ko me langi le ngua ipu. Ale kamaroa. I le lofa ma le anga le lei o le kua. A lele ua kākou whakusila whai. I pue o mangu ai leo pue o wala. O leo ua kākou whenua i luma o ngu. Ai leo kua o ngu. O le vi inga e whafo i le kua. Magaku leo le ngi vaenga o le so. O kulanga o le soanga o kulanga whalupe o le aleo a isa o whamkalanga. Paua leo ki kulai a velo leo. E no mori a kuai le nganga whakarofa. Au le nganga whawhenua i le paia. Male mamalu al kako a inga. Le makanga ruanga singi west i le ngei vaenga o le aso. Le ngei vaenga o ke whapea kuai. Le aso ke whapea. La inga maia. Susu maia makala maia au kako mkanga ruenga. I le suai o lau sunga i kai mkanga ruenga. Le whare kua. Kafkafange. Lo lala mapapa awai lo soa kau ma le whare kua. Aya le e ma le papa ao le pa ia o lau whainga ruenga kofi o le kua lo kalafau. Pakunga paulia i whaikaulanga i fia. I ia le kua. E foi le kalikomunga ma le whamoemoema. O le mamalu le i le oa wale sua kai ko inga mkanga ruenga. Whawhelo iaku le ngei vaenga le aso. E pa ia o kako mkanga ruenga. O senga ko inga ki a konga ma malu es ese kako mkanga ruenga. I le suafa whapelepelo i esu teriso. Le presidente le ngaruenga au sa moku ko kas. E whapea kwai le vaenga le aso. Kalofa lava sini west. E leo le mangaku le vaenga le so. E le mawhai o kako walu mea whasolo. E mua si o kako wafeangi. Se ia sa ili le langi sa ngawhamungiam. A wai kako i le ngei vaenga le aso. E leo le mangaku le apagoa ka ua le ngei. Waku i le sunga i kai ku kānga ruenga. Ia wase upu whamalosi mo i kako ngei vaenga le aso whakai. I tātou whamoe le so. Ia mo i whawherua inga tā ua, whawherua inga o whawherua iei na maru o tātou au whainga ruenga. Ia mari tātou mtanga ruenga. Manatu mea, marawatu mari whaaloalo ra tātou tutura i whatasi. Ia whapeo tātou rangina le inga. Lua se lau i wasu mari tolu nai nari tātou kuru kalama. O le whai umu o mua ma le toi whai umu.
lo suafa lo mātou atua. Whaaftai tele. Vi ia lava lau fio e whaavavau. La tautalangia se mau mai lau fio ngapa ia. Awa le whaamoe o le aso. Le atoanga o le fast food o tausanga. O tūlai mai le ngā ruenga lau fio. I le nei pāneta. Whaamanuia mai le su. Vi ia lava oe whaavavau. Amen. Nā mai lalo. Whaitawina se mau. Ia ona whea ngai ei leo tātou. Mala tātou te talo. O rea so. O se aso e maualunga. E le o se aso e iti le wha moe o rea so. Wha se furu tausanga. Tūlai mai le ngā ruenga so fitu sa moa tu tō tasi. I le ao pui ma le ao taitai ma le ao la vea i o lo tātou atua. O le aso la ua maea i le aso lua se fulu ma le iwa o le masina le tene o se tema. Lea na atoa i ele fast fulu o tausanga. Peitai, o le aso lea ua whaatino ai sa tātou fia. Tātou te fia whaatasi ai, mauro tātou atua. Fia whaitawina lea o se, mau mua le, korendito lea e tolu. A o lona whai upu e se fulu, ma whai upu e se fulu ma le tasi. E tusa ma le alofa o le atua na fua ina mai i a te au. Pei o se autua tufunga e poto. Na o tuu le whaavae. O le tasi foi o loo atiae. A ia taito tasi ma wha ete. Pe wha pe whea o na atiae. Whai po sumare tasi. A wā ele ma whaia e se tasi. O na tuu se isi whaavae i le ua uma o na tuina. O Yesu le ke riso lea. O te fia a tautalangia mo o fia whaamanatu. Le whaavae lea na uma whaimaila apostolo Paulo. Wa uma na ia whaataatia ina le whaavae. A o le whaavae. O Yesu ke riso lea. Le whaavae o le ekalesia le tua. E whaavae ai lunga le ekalesia le tua. Tumaidia, e le ai lava masitasi. E mawhai o na ia toe tuina se isi whaavae. I lo le whaavae lea ua uma o na whaatatia ma ua uma o na tuina. Le whaavae lea o Yesu Keriso. Ua uma o na whaatatia ina e le apostolo. E le aila, e le mwhaila se tasi o ne toe whaatatia ina se isi whaavae. E ese mai ma le whaavae lea. Whawhitai nei le atua. O le tausanga e tasi valu, tasi iwa valu se fulu. Na whaatu ina ai ma le stala ina ai au ki lani le kalesia so fitu sa moa tu to tasi. Na whaavae ina, na le stala ina, o lona whaavae o Yesu Keriso. O na vi ia leo le atua, wha se fulu tausanga o tūlai mai. E lei mawhai o nā ruese le ekalesia malona whaavae. Whaavae ia Yesu Keriso. E re ngata i lere upo le apostolo Peteru. Whai maile mua Peteru e lua alon whai upo e wha. O Yesu lea, o ia o le maaola. Ai whai maile whai upo e ono, le ngata o Yesu le maaola, a o Yesu lea, o ia o le maatu le manu. O le ngata la o Yesu o lea, o le whaavae, o le maaola, ai o le maatu le manu. E wha sao uma iai mea uma le fale. O le fale o le atua, le ekalesia le atua. E le ai se mea, e se ma le whaavae o whaatatia ina. E le ai se mea, e alu ese ma le maatu le manu. Le maaola.
o Iesu Keriso. Le whaavai le nao le ekaresia le nei. Whaftai lea i le atua, i lana au auna le taita i ao na awina mai e le atua e taita ia le ngalwenga le nei. O se taimi mua i New Zealand, sa o lotu de konferenisi Samoa. Sa o lotu de konferenisi au kilani i New Zealand. Ai tu lai mai ai o le lotu le ekaresia lea. I le lotu le Westmia. E vavae e se mai lama Westmia, lai mate i New Zealand. O le mau le tatau ave le taimi no lotu mai eia o le konferenisi. A e le lotu a sofitu, e te le ola. O le mau na, a e le lotu a sofitu, e te le ola. Ai o le taimi mua na e se ai se mo le mau ma e se ai se o onga, na ofi mai tutonu o le ekalesire a sofitu sa moa tutotasi. Ina ua taunu maila na una taita ia o malanga mai Amerika, ma wha atu loa le autu. Ua na o Iesu Keriso, e wha ola inai. Sa ho ai tangata le ekalesia sa peisa, sa le manino ma le maramalama peitai, ina ua wha manino ma wha maramalama, o le tūlanga le nā, e na o Iesu e wha ola inai, e le ola i se lotu, e le ola i se whaife au, e le ola i se tangata, ai e ola ia Iesu Keriso, le wha vai mau, le wha vai ola, o le maa tu le manu, o le persona lona lua o le ai ngatua, na awina mai e wha atu lana ekaresia, i le lalolangi i le nei. E iei le isi tūlanga na tūlai mai, ina ua sumailan au auna, wale ngata le wha atu ina o le ekaresia ua na o Iesu e wha ola inai, ai fa peo na ta pena inai tatu tangata Samoa ta pena inai tu tino male tu na le nganga a malosi mai ai ia le tulanga o le ngawenga le nei na ile o le talitonunga o le ekalesia e lunga le fa vai o Iesu Keriso e ola le tala le lei e ola le upumon e le umi se taimi o te tau talangi ai le afiong pa ia le tua ua umana whai sau ni ngā nafi. Ai, e iere se tala maa naia o le mea na tupu le mato uonga e malana au na taitai iao ao le sunga ia vaalele o le team wha TMI ma le team wha evangelia na o i lalo Wellington e whaile misiona i Wellington. Na o lore tasi aso fa mai lore o pasta wili. O le amalo lo mai le savaringa o ala tala inga. Ala mato wo e faila mato faiva. Ma faile papakiu. Mato wo lo le i lunga o le wafu. Ia ai o lunga le o le ta fanga tulou. Ia o lai fai mai ele papakiu na o mato lai lunga le. Mena pe se wafu. Fai faiva. Ua lua i ar faiva ua maua. O le ia feololo. O te le ta ua sei a te le a o le ia feololo. Marita ma ia. Yeile. Ta tia lole i lunga o le wafu. A o whangota mātou as lele mai ale manu rioli. Sau ale manu rioli na piki rei ale la poa. Lele loa. Ai mātou vai atu. E tuli ele man pai pai. Lele ale ai lele atu le man pai pai ele tuli. Se yo ana pa ula dei al sami. Lele tifai folore man pai pai ele piki dei a. Ai to sau ale man pai pai to fa pa u mai i le wafu ya mato. Na fai ai le o sau nuanga le taitai. O le ata o satani. Ma le ata o Yesu. Satani o sau averia e tele fafitauli e tele falavelave e tu lai mai te tonu le ekalesia ai le mafaina mate le anga le ekalesia e faavai lunga le papa o Iesu Keriso e le mafaina fa le tonu le anga o la so i fua Iesu Keriso
o lo o whapea na ia lawea inga. Po le halawa lari tam whai o Satani, i mea ese whaleanga ai, ma ta ofi ai le karisia, e le mawhai, le anga o Yesu Keriso, le iona ao le karisia. O le taitai au foi, na ia au mai e te tonu o le fono o le karisia. O le karisia le nei, e le aisa na perestene, o lona perestene, o Yesu Keriso. Lea e o mai lava le taimili nei, e ave ale wha alo, ave le wha mua, ave lava le wha ao. Ia Yesu Keriso, o le ngata o le maa turi manu, o ia o le maa ola, o ia o le wha vai, o ia o le perestene, o le ekalesia, o le mea le nae fiu ai Satani, i ana tonga fiti, ma ana mai lei, e le mawhaina to ele, ma whale tonu, le ekalesia le tua, o le mea foi le na, ua mahalo losi ai, i so se tu ma so se mtanga venga la langi ni nei. O a lava me tu lai mai, e mahalo losi, le anga e o se tangata e whaavai ai, e whaavai i a Yesu Keriso. No wala uatu le ma le whaaloalo lava la tatou tu lai whatasi, ai o la u whaia le tatou talo. Lo mātou atua vi ia lo sua whapa ia, whaaftai tele lo alofa, whaaftai lo wangarelei. Le nei aso wa leva o na esi la fia. Wa atoa ia i le wha se fulu o tausanga, o tūla i maila u ngā luenga, aso fitu Samoa tūtotasi. Vi ia la ua fio. Whaafetai e tele taimi e a whaina ai, ona o mai leia Satani. Ai lei mawhai ona e tūla fuai. Sa e ufiufi ma e ta ofi o lava ao. Tele toa o lautala o lau ngā luenga wā whea whai ngā malanga le marima le oti. Ai o lo whapea lava le ie o na e wha solo mai pea ma e wha manuia lava i lau ngā luenga. Ma tau te talo wha manuia lau au auna taitai i au ao Willi Tiana ma se whanau. Wha manuia lo latou soifua maua lo latou malosi awale taitai inga o lau ngā luenga. A o mātou savalia taimi ui ngā ma le whaingata o le leiso i kuanga. Whamanuia le li ie le autostusi ia feta lesi ma le whanau. Whapea fo i le teo oloa le atua tamba ia ui tualangi. Whapea fo i le li ie le whalitua ia ave ma le nofo alo. Whamanuia i taitai o mtanga ruenga tamā malolo mtina malolo. Ai maise tamā mātutua mtina mātutua. Le lau tele o lau ngā luenga i so o se tūma so stafa o le nei lalo langi. Iai lau whaamanianga. Mātou te talo mo lau whaamanianga whaapitoa. Le ngā luenga o au le aveina o lau tala le lei. Ia maua le malo se lau au auna. Ai mai se o au auna uma. Whaamanuia mai le nei whale fitu. Iai lo wanga le lei a te mātou. Maua lo mātou ori ori. Maua lo mātou fia fia. Maua lo mātou malosi. Whamanuia mai ai mātou uma, vi ia lava lo suafa, ia vi ia lava oe whaavavau lava Yesu. Amen. Vi ia tuia o toi ai ova, wala awa tuia i lona suafa, ia o tau whai lo atu inu uma ana mea na whai, salamu e salauma lima whai upo mua mua. Le aso sfulma le ono mati, lo afe sfulma le iwa, sasa unoa lo ia ai le sunga le taitai au au, Pastor Willie Papu le malu i mento, i le vaino le matanga luenga si Stack New South Wales, e malanga e se mai ai e kalesia e ono e amataina le matanga luenga i Western Sydney nei, o e kalesia nei na vai mai e amataina le matanga luenga nei, Mount Joy, Blacktown, St. Clair, Rooty Hill, CLG, malea o ngasala la i Newcastle. O le membership sa amatai le nei matanga luenga e lua se lau tolu lua. Le aso lua o no mati lua fesfun maleiva o leo lua i fono le al matanga luenga Western Sydney sa whaia o le au whainga luenga ma le malu to ina e whapokala meina le ngā luenga i Western Sydney nei. Aso lua valu o mati lua fesfun maleiva sa le salaina ai le ngaluenga Western Sydney i le malo Australia
Malo i ai le ngoa Sistak Western Sydney Incorporation New South Wales. Fatuina alo i on matanga luenga a Western Sydney o le aso lua valu o February se o le aso mua mati lua afe lua sfulu sa fatini na ile a famwe moe sa tali malo ai le matanga luenga a Western Sydney nei ile taitai a wao le komiti masui o matanga luenga SS sa malanga mai e moli manuina le a famwe moe. O tō whinga nei on matanga luenga o loo anga i mai ai, taluon amataina mai le matanga luenga. E ono e kalesia, il teminei ua fitu e kalesia. Mount Joy taitai e Pastor Mautasawa Li'i, St. Mary's taitai e Pastor Longoi Marina, St. Clair taitai e Funuti, Pai Tui Pala, Ruti Hio taitai e Fata Salivao Li'o, CLG e taitai e Fai Upusua, Penrith taitai e Pastor Tuila Epa Fai Talasua, o Blacktown o lo taitai e Leawa o Alofa Levau Tuua. Taitai toi inam tanga luenga o Nasa Tuala, Sosoani, Vincent Scanlon, Fai Lautusi, Bertha Tufunga, Sui Fai Lautusi, Evangeline Uluso, Taitai teo tupe Henrietta Leilua, Sui teo tupe Samalai Ula, Fatoi Yona, Fatama o Nasa Tuala, Fafenga inga Pasa Tuila Epa Fai Talasua. Taitai lau talvo Peter Olive, Sosoani, Richard Scanlon, Fai Lautusi, Shirley Fautua, Fatamaye fatangongo fafea ngainga fai upusua. Taitai Society Sosoani meiva tuua, Sosoani fai unga, fai lautusi, famuina nua unasa, Sosoani sifiti tuipala, Fatama Vincent Scanlon. Taitai Tiako Noa Li'i, fafea ngainga Society Funuti Pai tuipala. Taitai Tiako Noa Li'i, saumale ula fatoi Yona, Sosoani tu ngā musu vaenga, taitai Tiako no tina fai unga fautua, i Sosoani Rosita Scanlon Fatama o Nasa Tuala, fafenga inga Pasa Mautasawa Li'i. Taitai fatalai mangele i Timarana, Sosoani Salakineti, fai lautusi sifiti tuipala, fafenga inga Pasta Longoi Marina. Taitai o Social Committee, Sua Masani Sua, fi Sosoani Lia Manaya, Masui mataitai uma o Social Committee o Ekalesia Taitasi, fai lautusi Susie Scanlon, Fatama o Nasa Tuala, Fafenga inga Fatalio. Au fai pese piano, Taitai, Evangeline Uluso, Sosoani Caroline, Wilson, Michelle Sua, Fatama Sua Masani Sua, Fafenga inga Mautasawa Li'i, male awa o ia fale, alo fale vautuua. Taitai o Sound System, Richard Scanlon, Sosoani, Jay Taula, Taitai o Le Media, Regina vautuua, Sosoani Aile, Faya o ngā Fatama Pila Olive, Fafenga inga fai upusua. Compliance Marie Sua, Sosoani Tolepai Henrietta, Public Officer, Famuina Tuala, Fafenga inga Pasa Tuila Epa Fai Talasua, Malpoe ata o matanga luenga mangele i Timarana. E wha misiona sa whenga i matanga luenga tausanga o mawai. Tasin matanga luenga, taitasi ale ke ona e lua, ma le lua ale kalesia palangi e walu tasi le au whai o le au uso papatiso. Talan ngā luenga, le o me sa amatai le whale lei o le malu le nei, na amatai o na renovate to tonu, wha moe e whai ma senta o le ngā luenga Western Sydney. I le aso lua tasi e iulai le tausanga lua whimale suiva sa whai uinai le wha moe. Le aso sfulu o mati sa fausia ai le suso o mainga o le extension le awale welfare storage almatanga luenga. Swinga le au whainga luenga. Whitwhilia le sunga to ina ia whale a vea maawao. Ta punia le la lai Newcastle ai whatuina ngā luenga i Penrith. Si tia le whawhenga inga ia Pastor Mautasawa Li'i St. Clair ia iulai. Whaamawai aloa ia le sunga ia Pastor Tawhianga ia te sema luafe sfulma leiva. Ia Januari luafe luas fulu si tia mai whawhenga inga ia tuipala. Pai male ainga i le aso fitu. O mati si tia mai le sunga whawhenga inga ia Pastor Longoi male ainga. Ai aso lua fitu aperila pasi ai le vaai ai Pastor Longoi Marina le kalesia i St. Mary's.
le asoiva o me sa whatuina ai le a Ongsala Lai Blacktown ma o lo sawa I lava I le taimi nei. Le ngaluenga I sa punawa sa tuina atuai le tau au o le matanga luenga Western Sydney nei I le aso sufa o mati sa malanga ai sui e luas fulmaitasi o matanga luenga e whaao o leo o le nuo sa punawa fale a lili a wale whaatuina o le ngaluenga I te tonu o le awhioanga. I le aso luas fulo o mati sa awhia ai I sa tau I le lockdown na mataina ai e tolu members o le nei matanga luenga o lo tau whia pia I Samoa o na o le atulanga. Sa ilinga o whanua e pe o na sa waile tai matanga luenga mai whanatanga matanga luenga uma sa amataina I a Iuni u laima au kuso e tau sanga nei I le asos fulma tolo se tema sa whapa e nai le whanua mua o le matanga luenga Western Sydney wa tuina atu nei mo le Stack Maranatha Division. Ia o tala na o le tātou ngaluenga ua mawhaiona tu whatasia ina I mawhaiona mi le taimi wa tuina mai. O le nei foi o te apopo I atu I a te outou ia outou whamalolosi a waile ai so outou wola e mau na o le waa ngaluenga lua fitu whai upumua lua whaatai whaafonga whailautusi. E sua margie I Jehova, Yesu le tātou te au au nei. E sua margie le ana, ma le sui stai le atua. Sua margie le lofa o le atua. Na ia tai ma ia umbia ai le soifua le ngate na au na tai o komiti. E au whai ngā venga atua ma so se laenga o ngā venga. Umbia awa lofa o tātou atua. Lea o whai ai ke lea. Tātou te fia ai. Fase fulu lei irfa numero fase fulu taisana. O ke la. Leo o tutuina mori. O te wala au atu mai whaalaru lava. Lau sunga I te tuina o matana venga. Lau sunga I te tuina o nasa kuala. Warloa roto fua o gauna. Sa I tua mai lava. Tātou I ope. Se I o mai nā tue. Se I o mutanga venga utana e tau tua mai lava. Tai tau ino mutanga venga. Leo ma o mai tātou mutanga venga ni nei. O ro e tau tua. A o tau sanga o ro soifua. Ua tele tau sanga o ro soifua. Te matua ai. Te whakawhautua. Ma e tū te lala mua. I mere lei a wāne whanau o le tua. E tele tangi o te whaai atua I lau soifua nasa tele o tau sanga. A o lau whērua I sa I ringa o mea o mana o mia le tātou ngā venga. Tele whamai. Ia le lei ale tua whakopolisi tau sanga si tele o soifua. A wāre ngā venga le tua mana wāku man whāro alo. Whaia oe masui o le tātou o tāna venga Sydney West. E te waina. Te kakuku lai whakas. Ana ia ngā, ia whaftai. Lele nga awale awang fast food kausama ngaruenga wao sambo kuko kas mai se pamulia mas kasi nga mo la ko nga sa mai le bo
o ngwenga Samoa fiku ko kasi kama ni vai koleas o kumongi ia mo le famau ia bolangonga le mimika mo le fia ia o le nganga mo le famoi moi inga o kele ni kausanga wa uia o se fulu lua kausanga mo le afa kanga o loku le ka le sia ia le kua i lo ngalofa mo lo nganga le lei ngaku le ngai vai koleas au ma fa solo ta ko portalami o ke lofo Pangwa leo le kaimi o lo kau. Sila ma pa fongai le malo ka ko ka le sia ma sa mo Fa'afetai tele le le mafutanga o le fa'amanatuina le li'ia o lo alofa tulai sa taitai mai ele le igaluega i le fasefulu tausaga le tuau matou te talo ma lo matou agaga fiafia o lo matou aoli'oli o lo alofa ma lo agalelei ma lo a'ao malosi na taitai mai ai le igaluega amata mai lava i lau au'auna taitai le aufaigaluega e ka le sia taitasi mai e matutua se i'o ina i whanau iti le tua whaaftaitele lava i romana awa anga le sea noa le awa lofa o lomo fio e le mawhai a matutalo le ia lava lo suafa la ta apela matou ta apele kalisia a lofa mai le tua ui mai leo le anga iatu a inga malalfana le whamandia mai ate i matou ma via o Yesu whaaftai. Amen. Ia o tau pese atu ia i ova i le pese fau. A wā o wāwenga nana whaia. O lona a ao tau matau. O lona lava a ao pa ia. Wa ia whaia ai le olatanga. Pese i le pese fau. A wā o lona a ao tau matau. Lona lava a au pa ia. Na ia whai ai le ola tanga. Mama whai ai o na e au lia. Ma o mai. E lona wha se fulu le nei o tausanga. O le tala le lei o le toi tu laes fulu maltas. Vi ia lea o le atua. Awa o lona mana ma lona a au. Na ia iwi ese ai malama fita. Ai whaasau ina lo soifua ma so mātou ola. Wa mafu ai o nau tātou penei. Ma tātou vivi ia e i le tua. Se noa lava, lona awa lofa.
se manu tātou te le au lia, le fas furu tau sanga o lana tala le lei. O na manatu lea, o le ale to e tau whaafuluina i sa mātou whaamtalanga, le pāsina le tau tai o le tuanga le saa. Pe mātou te toi sa sofa fo i maa se e ma maa tofi o ngā luenga le tua i o na tūlanga whaalupe. Awa o ia na matofa i le papa o tofinga o lana ngā luenga. Matu ufasanga maua i fo i le atu laulau e iai o na tau to oto o na tofinga mai langi. E iai le tali tonunga. O mamalu mapa ia o lana ngā luenga. Wa malou whala au tapue. Wasa sau fo i o tai ao ai mamaua fuati ona whaavai papa. Tau to ia mamalu o le atunu umai le vaisa o le tui manua. Se ia pa ia le vaisa lia o le maavainga i le tulafa saa. Ai whaana ana ma whaatoe toe se whaamtalanga le matanga luenga. New South Wales Seastack Division. E o whaalofa ma whaatalofa atua i lau sunga i le taitai au au le ngā luenga. Aso fitu Samoa tuto tasi le lalolangi. Lau sunga alai moana pasta Willy Papu le whaletua ia tiana ma le nofo alo. Mali e toa, mali e tau. Wo se to'o a au mamao, whai fo i ma to'o a au loloa. Lou soifua, i le whala na fola loa, whai matai muanga, whai mato manga. E a samo i ai le tala le leia le tua. A o le sootanga foi, o le paia o le langi lo na nganga paia, ma le fe au o le tala le lei. Wha malo, wha fitai lau sunga le taitai, ono sai. Vi ia le tua. Na fuan nei ngā luenga ilo na urua i tai au le whanai lupe. Se ia ulia le fast food tau sanga. O tu foe pēr lau sunga le taita ino nei ngā luenga. Fo ia i le tua. Le whamanu i lana pule tō. O maua i le soifua lau le lei o lau sunga i taita ia nei ngā luenga. Whatalo whatu fo i lau sunga i le au whamau maunga. Papali i pasta ia feta maspa, fartua ia pesta le ainga. Whamalo le mau le tovai. Whawhitai whauta. Vi ia le li i le ololo pito waa whaatasi le langolango ino le ngā luenga le tua. Whatalo whatu fo i lau sunga ui tualangi pasta ati tanwasa. O le teu o loa au au le ngā luenga i le laulangi. Tau malau sunga le ngā luenga tele. Whamalopi i ama i lau tofa. Pa ia a wale atua malona fina ngalo. Whaia fole nei lao lao e o wholofa whaatalo whaatuai. Le no pia iai o au tau sunga i taitai mta ngā luenga ma ainga. I so se tafa o le tō vine o le tala le leia le atua o lo tau asu ina i le tau wha i ake riso. Ma utou whaafale le malu mo whaamtia angiangi talu le tala le leia le atua. Vi ia le atua ua mawhai ona o tātou tutui le fast fulu o tausanga. O ia na manatu. E avea i tātou ni tangata whaapitoa tātou te whainonga ina ma le mamana. Ma le mamalu i luma o le atua. O whalofan whaatalo whaatufo i lau sunga. A le whaafengainga malo lo, manu malo. Pasta polata i vauteo. Whapea foi, whale tua malo lo, manu malo le ngā luenga i so stafa. O no pia i le tatalo. O whano no manu i talo sanga moria, a wale manui o le ngā luenga. Vi ia le tua. Watalo whatu le suaia o tau sunga i whawhengainga. O so o se whata whaitaulanga o la tātou tala le lei. Vi ia le atua i loutou soifua vea. Whawhetai le tō whawhasau sau pa ia o loo, a samo i aini ngā luenga. Matua i ai le whaaleanganga o le tala le leia le atua. Watalo whatu i au tau sunga i taitai toi ino mata ngā luenga.
O lo tutui foe a waa le fautuaina. Lango ina o le ngā luenga. Vi ia le atua. O te whaatalu whātu le awa o te tele o le ngā luenga I tupu matamali. Whale tua matausi. Sao ao. Ma le awa luma se io o lava I tinifu. Whapea lo tau whala le se o le whawhale upolunga. Whaia upo o le ngā luenga le atua. Ta alofa lava. Tau ia ina I avea le tala wha mau. Tātou te toe mana tua ai, le vau whita na asa saina nei o tātou tua a wala lango mai tia sao nei ngā luenga. O le awhawhonga ina steimia di tala o le ngā luenga. A le nei mata ngā luenga, New South Wales, Sistek Division. Whawhitai. O lau whaielu tātou te talo. Ia wauilo mātou te mai, whaamnia mai le whawhonga aro. Mātou o tunua ngā tufo I lea le ngā ruenga o lalonangi. Tusa ma le leipol kalameu. Taro ngā ruenga I tue whaano lalonangi. Whaamnia na o te itai e meise le whawhonga mai. Ona o Yesu. Amen. A umon whaamtari nātu leo se talo ngā ruenga e le au auna te teito ina. Ia leota. I te tonu New South Wales. A o leo le au whaiesi na mau se tasi. Mai le fio ngā lea tua. Tusi o te utolo nome mta upe varu le mau masani whai upe lua I mana tua le ana. Ma lava na te tai mai ai I Yehova lo o tua I te usanga e whanga furu le vau. I to whati ngā ina, na ia whati ngā ina ma tofu ai a te oe. No ai se mei lo loto, pe te tau sisi ana polo I ngā pele ai. Whai mai le fio ngā lea tua, na tai tai lea tua I te usanga e whas furu le vau, le nua Israelu, o le nua o le nua na filfilia e lea tua. Ai mai e fast food tau sanga o te tai e lea tua I le vau, ina ia mawhai ona tofo ai. E ia risi na lea tua I mea umalava. E te sila fiena ua tau nui ka te sapanea. Tu se numero ta pa sumali tolu. Na malanga ile o e na o e va aile nua o folfolanga. E na le tasi al tau sanga, mai ai kupito e tau e mawhaina malanga mai ai e tau le nu filfilia o lea tua. Fast food aso na o ai. E uina mai tangata e tos fulu ta itai o le nu o lea tua ma le tala wha noa noa. Ai peitai. Na toi wha popo i lea tua isi tau sanga e malanga ai. Na iele reason a lea tua. Na lain toi wha popo i lea tua tau sanga e fast food e malanga ai. Ina i tau nu o le folfolanga. Lea ngā le nu filfilia. No na wala ulia e lea tua. Whina ngaro leo lea tua, te itai a te lātou le ala. Ina ia tofo ia te lātou. Pē lātou te muri lea tua pē lea ai. So na iei tofonga te itai e lea tua na nu. Lea anga o le nu filfilia o lea tua. Eha oi maa. O oi maa ua tofo I fast food tau sanga malanga mai lo Samoa. Le kare sian filfilia whapitoa e lea tua. Ma wala wina e lea tua I lona taimi e te tau ai. Te sila le tusi o luor kolonito a o lona mta upu. Te le mana e umila I te tiranga e o na o le tātou taimi. O le luor kolonito mta upu e wha. Te mana e whaita wina. E wha pelo na whaita wina. O le mene mātou te le wha vai e love. Ai. O I mātou e le nei whaiva. Na walo whangia I mātou. Fai mai le alofa o le tua filfilia ai o e maa o le tangata whaleanga o le upara apostolo Paulo mai Paulo mele mātou te le whawaiwai e o filfilia le nei whaiva whauri e fwoi le moi tātou le lotu Samoa tusa male au te itai o le atua te itai mai e tau sanga e fast food ai fai mai le apostolo Paulo mele mātou te le whawaiwai e o le nei whaiva o le hane whaiva na fisili le li va ai Iona ina ua umana maua I ona le tu poelvi vesi o le mea. Ai ni ai le wha, mai le tua, ai le aliva ai Iona. Le anau whaiva. Pai mai Iona o le profeta tua o te aru tala I ni neva o sola. E iei tātou whaiva mai le tua, mai le apostolo Paulo, o le mea lea mātou te le wha vai vai ai. O I mātou o iei le nei whaiva. Le ane whaiva. Whai tauru whai ue tolu. Mai a fai foi eu fitia la mātou tana lele, eu fitia I a whano. No wingo le whaiva mai le atua
o oe maa o tangata valaulia ma tangata filfilia. Fai mai a fai e whano tala le, whano ye a whano, lono mi, o le whi awa le atua. E mai fai pui fitu. A wai ati e mātou le nei oa wai po mea. I nei le atua le toa tele o luna mana, ai le mai ati e mātou. Oa wai po mea o le whi au. Whi au filfili ai o e maa ue le atua. A mai le fai pui tolu a fai whano le tala le, whano ye a whano. O le whaiva mai le atua. Mea lefa, me le whionga le tua, mātou te le whaiva ai. O e maa o le tangata o filfilia. Ma wala au lia wa atol fast food tau sanga o taitai e le atua na karesia. Ma o mai fa me le whionga le tua le apostolo Paulo. O e maa o le tangata filfilia. Mea lea mātou te le whaiva ai. A whai e whano le whiau. Whano ye a whano. A o e maa ua mai e le whaiva. Nā le whaiva. O a wa i po mea. O lea le i po mea. O e maa o tangata whatau wā. Tangata sa le tauna lo ia. Tangata sa le tauna mwhaina e a veina le whiau. Tangata vai, tangata valea. A me le whionga le tua whaonga ina le tua mea vai. Wha mai nei mea. O e papoto. Wa mai le tua le oa. Lea le oa le whiau. Whiau muli le tua e whai ma mo le mau. O na o mai ei leo ngata. Le aran tai mai ei nei fast full tau sanga. Tai mai ei oe maa. Mai nera apostolo Paulo au e te whaavai. Mea lea mātou te le whaavai ei. Oe oe le nei whaiva. Wa lo whangia i mātou. Lea lo whangia whawhia. Whilia oe maa oe uina e vai. Whao maina le whiau le atua. O le asau niel pul kalame. Tara ngā ruenga le sunga le teiteito ina ya leota. Ia umana whauina atu lea e se mātou pese. Ma whai atua i mātou. O whauina le talo. I le awa ma le whaaloa tele tawai. O te whaitawina ai ma tu ina atu mo le silafia, lau sunga le teita i awao, na ngā luenga asfitu sa motu tas, i le larolangi whapefo i le mamalu na ngā luenga. Le tala tu sia, o le afuanga o ngā luenga, i sini nei Australia. Ua mātou tau wina na o le pua e ula. Ma se i mo ia a fo i sa mātou whamtalanga. E oto ai. Mea tāua na tutupu ilo nā fuanga mai. O na o le uti o le awanoa. O le ngā whatauli mai na e le peni e le tustala o na whamaumawina. Mātou te moli atu fo i vai mālui puenga ina nei. Le tāua i le nei tala se swafa o se whawhengainga. Po o se ainga, po o se tasi, sa fita i tū ngā ili nei ngā luenga ilo na amata mai o mai le so. Malia whenoa le tō whā. Ua si la fia le langi, me umalava. O te whaitawina le tala o ngā luenga, e whapenei. O le aso sfunu ma le valu o se tema tasi iwa valu sfunu ma le whā. Na amata ina ai le lotu, e sini nei. Tai, tau maloto, ma le whaletua i a Susana Pone. E i la tau nei sa iai le amataina o ngā luenga. Filipo, Masuesa ma le whanau, Samuelu, Mareta ma le whanau, e Seta Sione, Sulia Tango, Ua Tango, Tele, To Mata Makasia, Ma Leni Maso. Ona tau nuu mai lea o le taitai ina ia Tanielu nganga moe mai New Zealand. E tatala alo ia lea o ngā la. Ai a novema ilo na aso luas fun mal tolu tasiva valus fun mal fa. Tau nuu mai ai le whaafengainga ia telefoni pone, ma le vasenga o TMIs. Me nime sa vainaya, Lis Papu, ma Linda Pone.
Na vaai ai loa le susunga ia telefoni pone mai le nā lava taimi se ia oo. Ina toe mana o mia i New Zealand i le ofisa i le tasiiva valuiva. Na vaai ai loa lea i le susunga i le toe ina ia Peter Sione le ngā luenga se ia oo ina tau nuu mai pasta ki Tiona Sione i le aso luas funmaliivo Januari afe iwa se lau iwa sefulu e oo i le aso sefulu Iulai lua afe malevalu. Tai pasta lango le vai mai a se tema tasi iwa fitu pei tai na si itia loa i Brisbane i le aso luas funmalelima o Januari lua afe malelima. Ona filifili lea o le susunga i a pasta ki Tiona sua i le tausanga e lua afe malelima se i oo ia Januari lua afe maltolu, lua afe sfutolu, ina ua ngase mamalo lo ai, i le aso lua sfun malefitu mati lua afe sfutolu. Ona tula i mai leo le sunga i le whawhigainga ia pasta Peter Sione, e taia le matanga luenga ia Januari lua afe sfun maltolu, ai ua malolo fo i le wala au pa ia le atua i le aso lua sfun malelima o Aprila, lua afe sfulu maltolu. Ona tula i mai leo le sunga i le whawhengainga ia pasta tu ila epa whaitala sua, na te taia ma tau aveina le matanga luenga ma ia Aprila lua afe sfun maltolu, se ia o ia mate o le lua afe sfun malfitu. Ona tau nuu mai lea ma fidia le sunga le te waloa, ngā ruenga wau laulangi pasta uitua langi ata tanwasa, na te taia le ngā ruenga i New South Wales nei, ma ia Aprila lua afe sfun malfitu. O loo iai pea lava e o maia o ke topa o le lua afe le lua sfulu. Weia fo i le nei a vanoa, tātou te toi tō mana tuai, ma mana tuaina i la tau, o e ua whai ilangi le wholaunga, ma ua lalango mai tia sā, whaatari ai le toi fio mai o lo tātou li i whaola, ai mana tua i la tau i a la tau ngā ruenga, o lo ua sapi ai nei le ngā ruenga i lo tātou tala whasorpito ma lo tātou vaitau. Fo ia i le tua o malo, fo ia le whaamanu i le tua, a wā ana le se anoa le tua, tātou te le pēnei. Soifua, ma ia manuia. Bye.
sua lauipu faafetai Yesu faafetai o leo fai wingan ko kalame le mātou tangawene New South Wales. Ona o le supervisor ka mātou ngawene Australia, o sunga ki te awao Pastor Will. O leo mātou whātou duina ki te ame whapeo na tuina mai, o sunga malai. O whono te tei tangawene na lansa tene iai, kasi mai asunga mai nei. Na veio nei aso e watoere ngā whātai mene ngā whamalo. I lo sunga ki te iawao, pa pefu whawhamai na pio le sunga whailo tusi iawao. Sunga ia Mali, Samoa. Watoere ngā whātai le sunga ki tai le sunga whailo tusi. Ono proklama ngā wenga. Ne au ki tai o le tua whaongai na ilo sui pua. E le ngata o proklama tini. Al te au le tua whare ananga. Mai tona wei o sini, na Australia, ona o leo te iai o supervisor Australia. Te sila suma ki taia le tu whatamana Australia se lea. Ai sea, tanga renga e fitu e Australia. E le tu whatamana na molanga na renga au. E na molanga suma ki te au au. Australia, ile tu tino le tu na renga. E na molanga na renga au. La vera le tu lao fa vira po klami. E au suia o kana vele una nei New South Wales. Australia, my birth ina na sunga ni te tai birth. Vitoria i te tai lua, Bristol. E foi basta de época basta diva. Ma tu ile na fa tai me na fa malo lo sunga ti tai. Ono fufuina, no me au ti tai le tua. Ma lo ti te ingon ma bene. A mulher é tua fala lá, América que a tua fala com mãe, depois ele tem uma coisa na fatai, mas tua fala lá no meio está ali a família nas panas, a mobilizar sustentável foi forte tai, papel tu foi forte na bem o vale nem tá todo. Pela vez foi tu lá uma coisa na fatai, tá tu cara se perfeito sua detalhe tá na bem. Patai me poni, sunga ia basa lopati, mas sunga foi ia sani ao matana. Nata foi leo sunga ia basa da epa, sunga ia basa diva, sunga ia wao, mateia. Patai me sudi, ia te utouro ke ngā venga. Nā rawaino ngā venga wao, au tātou ngātu e ai, ni teime leo nana. O whare atua mai ei whaamianga, ngolo tu mānusi. Pamianga mai bitanga vena asini, ina ati a te toi mau tātou whiawhani. E le ne arofa pare aswhanau tātou ngā vena le ame New Zealand. Me moni lawa Australia tātou koe mea ni lei, pei e tātou koe mea ni lei. E sosoani, i le fawino le whasara, ngā vena o aolo na lantu e sino tā ngā vena e whatamana pia. A Australia, Pero tu fai me dei na ngā le tua. A mia le tua ma whao me sini tātou whake e whiti. Ia, rofa le tua ma ena i whaamianga. Ia le tua, ia whawau lata. Ameni, ko pā, a loko. O ranga tātou. Ia, praskanto whaamia, praskanto hip. Praskanto hip. Praskanto hip. O lau whaia le tātou taro. Whamnia mai oilo mātou ta mai. Wā tōl fast food tau sanga o e te itai. Di ia lau whio. Lo mana whai wāwenga. Whamnia na on te itai au a mōlo na mānosi. Tu e whālau langi e o tu i matangi olo. Se ia o lava ia mātou whānau. I vi ia lau whio na mātou ta mai lo o te itai mlo o whai wāwenga. Tonu Australia.
ua tors furuono tau sanga talu na amateina ngā ruenga e Australia. Wo atu ai tu e whao Australia, fo i lovi inga. Fitu mata ngā ruenga wai ai, pangāri mata utialo o te itai, na e whai ai vave. Ia vi ia lau suafa, no o Yesu. Amen.